Yo, memba seh when yuh call and reach out deh, bredda, a different program wi come see now. A action wi come see same time. Yeah man, when wi did reach, him did gone already, bredda. So wah him look like again? Bwoy, di dog is short and black, man. Him have bow leg like, man. Di last, watch out now, yuh see di time when wi did go a Portmore over a art program ting? Mi did see him over deh, yuh know, Chargie. Di youth weh yuh seh did a look pon wi a way? Him same one, man. Yeah, raggy, raggy though, yuh see mi? Never did a tek notice bout it. Same bwoy deh, man. Waan tell yuh seh di dog is forward all down yah, yuh know, Chargie, and a gwaan like him waan diss Shernette, yuh know, bad man. A move mi haffi move to him, yuh know, Chargie. So wah now? Him still have life? Him still a breathe? Yuh change, Vicious. Weh Nineisha deh? Yuh stop walk wid it. Bad man, yuh see, true mi tek on di ting yah, Chargie. And mi tek it serious. Couldn't do nothing bout it, bad man. Bredda, yuh nuh done know man a badge, man. A brawling badge him a go pon, yuh know. Yuh feel like him too young fi go pon badge, mi friend. So yuh seh, Vicious, yuh see Sherry and turn idiot? Or yuh see Sherry and get soft? Wah yuh seh gwaan? Nah man, it mek a soft. Bad man, yuh see mi three star a chick. Mi did a go mek him have it. A chick, three inna gutter. Dat mi a tell yuh, bad man, yuh see when mi go so and lean him up pon di wall. And mi did a shoot mi ratchet inna him bout a Shernette, mi seh, "Wah! Wah!" But no, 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 a tell yuh bout seh, yo, a she mek mi nuh do him nothing, yuh know, bad man. So hold on deh. Yuh a seh him diss Sherry, and Sherry a beg fi him. So yuh sure she nuh know something bout di youth deh? Yeah man, Vicious, a real talk, yuh know. Cyaan tek dat too light, bredda. Plus yuh nuh know weh she and him inna, yuh see mi? Bredda, wah yuh a talk bout? Bredda, Sherry nuh know him, Chargie. A hold di bredda come hold on pon her and mek she haffi a behave wid him so, Chargie. So hold on. Yuh never hear seh a Jesus Christ carry cross and a di same people dem kill him? Weh yuh know Sherry from? So hold on, di youth a madman. Him a go just see a woman and just hold on pon her hand so. Yo, pree weh di dog a seh. No man nah see no woman and just hold on pon her, yuh know, bredda. Him haffi know her. Bredda, bredda, mi nuh feel like seh no strings attached, man. Watch out nuh, bad man. Mi nuh feel yuh know dem one deh, mi friend, man. A so love did blind fi real, bredda. Vicious, a nuh even one two month good now since yuh know di girl dem, and yuh ready fi put yuh head pon a block fi her. Bad bro, memba seh a bar she work inna, yuh know, bad man. A whole heap a man coulda know her, yuh know, bro. So yuh haffi pree deep. Yeah, yuh know, Butcher. And yuh know di next ting weh yuh haffi pree to? Fi man a go circle yuh back. Cause yuh deh right yah so a do yuh business. And memba, a everywhere yuh a see him now. Yo, bredda. Wonder if di bwoy deh a run program pon man, Chargie. Bredda, dat's why mi haffi go lift up back mi ting, yuh know, bad man. Bad man, memba seh yuh tell wi seh dis a place and a stable fi dat, yuh know, bredda. And memba, yuh seh a down deh so di police station deh, yuh know, yuh sure yuh waan do dat? Bredda, nah lef miself empty yah so, bad man. Worse wid weh gwaan weh deh yah. Haffi have Nineisha, yuh hear dat? So wah wi deh yah fah, bredda? And dat's why wi deh yah, youth. Wah yuh waan wi do? Gwaan stay wid yuh? Or circle di place fi a week? A yuh name it, yuh know. So wah unu a seh gwaan? Unu tan so? Seven sandbag? Yuh nuh must, bro. Heavy. Don't even know if unu waan unu tek di risk deh still, yuh know, Chargie. And yuh see through unu face new pon di block. Police will see unu and just run in, yuh hear dat? Hear wah, Vicious? A businessman yah now, man. Just go down a di station and go file a report. Yuh see it? Who, Vicious? Report? Bad man, mi stop go a school long time, yuh know. Honesty, yuh waan mi name? Eh? Honestly? Yeah man, a dat go wah yuh do. Yuh tell too much lie, man. Yo, mi nah tell yuh fi go a di police station, yuh see? Mi just waan yuh look out yuh eye, bredda. Every day when yuh come yah so, and yuh open di place dem. Yuh see mi? And memba seh wi deh pon speed dial, any foul dem wi go on. Yuh hear dat? Real talk, man. Never lie. So wah a gwaan pon di block differently? Butcher, wah a gwaan fi studio? Yo, di block cool, yuh know, bro. Yuh know seh mi start some work pon di studio over deh. Yuh see, mi do some blocking up, move some board. But mi waan tell yuh seh, yo, di mason mash up one likkle part a work, bro. Di man mek mi haffi go do back some other work inna di studio again, yuh know, bredda. Pull down him voicing box and one bag a ting. Butcher. Done tell yuh already, yuh know, Butcher. Go fi yuh man and mek yuh man come finish up yuh work, bredda. Yuh see it, a double money yuh man want from yuh. Yuh must feel like yuh a go pay him two time fi come do one sitting. Done talk to yuh. Go fi yuh man, bredda. Man come do back weh him fi do, yeah, man. So yuh feel like mi a give him more money, bredda? Nah ask Christ him haffi come fix dat, cause him know my style already, yuh know, bredda. So yuh mean, haffi come deal wid di ting fi real, bro. And most a dem people deh coming like a scamming dem deh pon, yuh know, tek people money and a do dem work good, yuh know, bad man. But a one ting mi a tell yuh, yuh know, Butcher. Yuh see, anyhow, him nuh come deal wid di ting right here. Deh yah, yeah. Vicious. Wait. Man and man. Wah gwaan? Hitmaker. Active, yuh know. Big up yuhself. Active. Circle mi a circle now. My lad? Yes, Rasta. Yeah, man. One a di general dem dis from cross di free. Mi waan tell yuh seh I link dem, yuh know. Yeah, man, yuh supposed to know Hitmaker already, yuh know, from di farm already, man. Yeah, man. Alright, a Butcher dis. Ah. Yeah, man. Yuh know seh Kingman tell mi bout di eye. Yeah. A yuh run di studio over deh. Dat is it. See yuh, big up yuhself, man. Yeah, man. Pass mi a pass through, cause yuh done know seh dem haffi fresh up wid di juice and ting and really, really. Wow. Cause memba, healthy. Omega up and running again, yuh know. True. So yuh know seh mi haffi, yuh know what I mean? Dat is it. I like one quote from di father. Yeah, man. Good fi see di eye dem, yeah, man, I never lie. So if I'm a one? Farm a gwaan good, yuh know. Oh, wow. Farm a gwaan good, man. Mi have likkle help and, yuh know, mi likkle nephew deh up deh wid mi. And mi a do di right ting, cause, yuh know, mi a try tek him off a di street and mek him do di right ting, yuh know what I mean? Yeah, man, right. Yeah, man.